na ekiama gia Ford Kenya egekoragwa na Moses Masika Wetangula rituko ria rero kiabwatoka ecertificate gochia ase abarwanire ao ao Abwo bagendererete koyosa bagochia koirurukia ebandera y'ekiama gia Ford Kenya ase okorigia ebirogo bi'oboraai ase ense ya Kenya nene ase obochori bonene bore bosio. Wetangula nigo atebire buna echi naye chingaki ekiama ekio kegochia gotwara abarwaneri abange ane bagochia kobua ebirogo ao ao. Nigo chingaki echio nyara kobamanyi buna banyare koraria Na gokwana amangero ya Ford Kenya, ekiagoteba nekiama ase emiaka ere bosio kegochi kobwatania abanto bonsi, na gechi gotwara abwatani abange ase obochori bore bosio. And going to the future, we want Ford Kenya to remain a vibrant family. Baada ya kura tunataka kutembeleana, wale wa Western wakuje watembelee wa Pwani. Wale wa Pwani mutembelee wa Western, wale wa Rift Valley mutembelee wa Mount Kenya, so that we build a synergy across the country. Kati yetu kuna veterans majimbo. Okumu, simama. Huyo mheshimiwa amechaguliwa mara tano. He's going for the sixth election na hajawahi kushindwa. Wape Barasa Mhongo. Huyo kijana alianza kama youth winger wangu, akishika microphone akitembea kupigia watu kelele, kuamsha asubuhi, nikamnominate. Sasa amechaguliwa mara nne. It tells you that we grow people. Huyu wape majimbo Kalasinga. Huyu kijana alianguka kura mara tatu. Alipoingia tu kwa baba wa Roma akaingia.